Okay, Leute, habedere. Es geht weiter bei Turok, dem wohlgepflegten Dinosaurierjäger. Und wir starten jetzt in Level 5. Pass auf, die Katakomben. Da sin ma richtig dra. Ja, die Katakomben, wie schaut das aus? Sollt ich gleich da hinten schauen? Da is ein Schweindel. Hey Schwein, bleib mal da. Raus damit. Pass auf, was ist da hinten? Kartentechnisch nix. Ja gut, da muss ich überall schauen, gell? Also, verpasst er sich. Und das hat die Katakomben. Der hat nix, oder was? Zeig das. So gesehen. Ja, Katakomben, ich geh mir jetzt. Hey, ich putze hier. Wer is denn? Was krieg ich denn da? Das is eine Flinte. Wie blöd du so. Der Pumpgun. Der mag gar nicht mehr. Der Trottel. Hey, wieder einspringen. Wer rennt da rum? Pass auf. Ein Packel Kugeln brauch ich gar nicht. Ja, Bruder, überzeugt oder was? Und hier noch. Ein Spaziergänger. Das war jetzt, wer war das jetzt? Ja, die gescheite Sau. Die gemeine Sau von dem Mann. Das sind meine Kugeln. Die hat er nicht gebraucht. Braucht er schon. Ja gut, ich hab grad 20 getrunken. Ja, wenn die nicht, wo bleiben sie? Was ist denn da? Die gleiche Kacke. Pass auf, wieder blinde hab ich gefunden. Ein Sturmgewehr. Da geht durch. Ich glaub, da bin ich gut runter. Aufzug? Nein. Aber da drüben gibt's schon. Die Goodies. Die gibt's da oben. Ich glaub, dass ich nach oben auch noch, oder? Aha. Komm, komm, Blitz is da. Schaut so aus. Die Eingeborene geht nur hier da. Ein putze schon weg. Ein Trinker. Pass auf. Jetzt brauchen wir diese Deppen noch. Pass auf, crouchen kann ich. Die kompletten. Oh, Scheiße. Das ist aber weitläufig. Und Häuptling? Ja, das ist irgendwie keine Munition mehr. Schon langsam. Hei geit a bissel. It is a secret. Vermute mer, oder? Bei de Patronen. So mol, mir brauchen widder mol drei Schlüssel, natürlich. Un dann such ich noch des fünfte Teil vom Chronozeptor. Bei de Patronen. Die do unten grad aa noch. Wobei, do unten geht eh net weiter. Do is Schicht im Schacht. Also, Burm, Augen auf. Systematisch suche. Do geht's oi. Muni. Und etwas Energy, den ich brauch. Oh Gott, wo geh ich do rum? Do geht's weiter oi. Mir tanzen do umeinander. Komm, ich komm gleich, dann tanz ich mit. Do is hier nix, oder? Und zu meiner Linken die Sackgassen. Die berühmt-berüchtigte. Ja, bei de Burm. Und du blöder Ami. Jetzt bald. Geht nimmer, oder? Deine Witze vergangen. Bei der krieg ich Chronozeptor-Teil. Geil. Des hab ich schon. Do bin ich schnell gegangen. Und des war alles. Gut, der Mond. Aber jetzt komm ich widder raus. Der gleiche Weg. Pass auf. Der kriegt er dauernd, die dumme Sau. Ja gut, geht doch. Er is a bissel wählerisch, der Mister Turok. So, mir kriechen jetzt. Wohin? Do hinten uff, oder? Des war Energy. Do hinten. So, dann fehlen mir grad drei Schlüssel. Zu meiner Freud, natürlich. Aber ich sag dir eins, die dreihen mer schon auf. Bisher hat's immer hingehaut. Auch wenn ich a bissel gesucht hab. So, die Herrschaften, derf ich bitten. Mister Turok is zurück. Bah, des Gute is, jetzt krieg ich dauernd schun. Er steht immer auf, die dumme Sau. Er kann nimmer. Oder is des normal schun? Do bin ich geschrumpft. Ja, pass auf. Do hinten war ja, wart emol. Also aus hier. da is was drin, oder? Höchstwahrscheinlich. Hat der e Bedeutung? Nee, oder? Da rum, schön. Ich glaab, da sollt ich nochschauen. So, Patronen. Pass auf, ich krieg mich durch. Im vollsten Galopp. War der Mann mit dem Dönerspieß. Aber Bruder, das Gekrieche da passt mir gar nicht. Weil ich sie von unten sehe. Pass auf, wir tigern jetzt. Irgendwo rum, oder? Gut is, ich komme. Auch wenn ich klar bin. Grad die Frage. Da springt er das, wart einmal. Da gibt Munition. Die hol ich mir. Die krall ich mir, die krall ich mir. Wenn ich schon sehe. Ja gut, verkraft ich schon. Ich muss wegschicken. Ah, Bär, der springt um mich. Haut er der hin. Hi Friends, ich bin schon da. Ein Kiesel. Schlüssel, ich komme. Bei der Minigun. Und hier. Der magische Kasperl. Mein Bruder, bist du was Besseres? Weil ich umwollt. Pass auf. Ihr seid auf die Schnauze gehaut. Der Level 8 Key. One hab ich. So, dann wollen wir noch. Nach Adam und Riese, jetzt mal Schlüssel. Ein Level 8. Und das ist wahrscheinlich Level 7, oder? Oder Level 6. Je nachdem. Pass auf. Geh mal binne. Und da rum, da liegen die Toten. Schau mal, die Hütte. Pass auf, er verblindet doch. Da bin ich zurück wieder. Weiter haut hin. Der richtig haut hin. Bleib nicht weg. Unsere Gesundheit. Mit der. Da is aber kein Schlüssel drin, oder? Mein Bruder fragt mich. Ein Sort bei Rede nur hinter. Da war ein Key. Da der Kontrollpunkt. So, dann gehn wir hier wieder da unten raus. Aber da war noch ein zweiter Weg. Bei meinem Warp. Da kriegen wir auch noch was. Oh Gott, dauert grad ein bissel. So, da mitten reingestellt, gell? Und dann krieg ich wieder mal die Ultra-Gesundheit. Jawohl. Okay, Mann, abkassiert. Okay, Ladies. Der Rambo. Er putzt sich da rum ein bissel. Also Power hat's, gell? Der Blaster. Pass auf. Schweinereien. Korrigieren. Aber es ist sehr fix. Er hat den Hackel in die Schnauze. Oh, da drunten ist, was soll das sein? Also aus hier. Bei der Rüstung. Me carajo, seht das? Genau so muss das. Da hab ich gespeichert. Patronen. So, da bin ich jetzt. Wo bin ich jetzt? Weiß keine Sau mehr. Da vorn. Also. Suchen hier. Wer steht denn do? Ja, der Lümmel. Bumm, do wore mer. Der Käfer is awwer lästig, oder? So, do bin ich jetzt. Widder do, oh Gott, also ich kenn mich nimmer aus. Pass uff, e Key hab ich gefunden. Von drei. Pass uff, wunderbar, do. Un do draußen wor. Die Nummer mit den Sägen. Oh, Scheiße, Mann. Wohin? Wo häng ich do? In diesen depperten Katakomben. Hier is Auto rum. Des war des widder. Un der Käfer meines Vertrauens. Okay, Buam, awwer dann. Oder muss ich, wart emol. Wo war die Trepp?